Philippines versus Canada. Go! Go! Wow! Canada! Canada! Oh! It's a tie. 1, 2, 3, go! Dine, tingin dito. Yung ano yung pagkakahubog ng baterya. Nak, look at me, Nak. Uy. Enjoy, Nak. Pakita mo yung view. Ikaw nga. May 0.5 ba ito? Video mo din kami. Ay, wag mo ibaba. Sige, ganun kasi style dyan. Hindi mo alam yung diskarte. Ah. Ilang dito ka lang. Yeboy. Yeboy. This is Yeboy. Yeboy. Pelim. Pelim. Ah, nagtatago. Tight pa siya ngayon. Ay. Wow. Bye-bye. Yes po. Pelim. Bumababay din si Pelim eh. Ikot na talaga tayo. Papaagos lang. Coach yung victory. Hindi pwede, papagalitan kayo pag... Napitutuhan tayo dyan. Kailangan tayo gagalitan. Wow. Parang sa Boracay eh. Wow. Put your feet like this. Ay, gagayahin ka. Baka ba? Gagayahin ka. Hindi na kayo sa timpaya. Oo nga. Repeat lang sa bamboo. Oh. What's that? Tilapia. Tilapia. Eating tilapia. Yummy. Yummy. Pan na Philippines. Okay, yeah, boy. Let's go. Naka naano ka pa. Pupunta talaga dyan yan. Tam baka tumalon. Oh, don't jump. Between Kuya Tam and Tito Yer. Wow. Like you floating. Gagawin nyo naman yung umiilalim ka sa bangka. Wow. Wahirap boy. Ayun na sa amin, big double sunset. I wanted to May kanta niya. Yung... Ano nila Yeboy? Yeah, boy. parang kumalma na yung ano, no, agos. Mahala mo yung batong-batong na. Tingnan mo, bakit ba ganun yung life vest niya? Welcome to the National Geographic. Hindi yata nakakapit. Hindi, wala yung sa ilalim. in the side. Let's Tuwan ride to. the action under the water. Wuta! Jamaican. Octopus. Jamaican national eh. Nag-do National Rastafari. I'm gonna do National Geographic. Hey!
National Geographic. We find the big tower gorilla. Dumi ba? Ginagaya na rin. Yes, man. May bomboklat ka pa. Ay, ikaw na ano. National Geographic. We find the big tower gorilla here in Manila. You can find it on La Torre. On Puro. Everything is in the Philippines. Yes. Wow. Sunset. Hindi ko ba ano? Ano na nangyari? Sa sunog ba? Doon napakasarap. Ah. Tatakal ako. Pilim, sing the unicorn song. Big fluffy unicorn, dancing in the rainbow. Big fluffy unicorn. Diba mga kanakanta ni Taylor, mga ano, hindi mga magagandang kantahin na yan. Ikaw. Marilag. Kumagano pa. Paano ma? Ayan pala, ayan, maganda, ayan, ganyan. 2, 3, go! Oh. Ge! Ge! Ge, sige, ayan na! What? Go, kuya! Sige na! Sige na, Ron! Sa kayo sa may agusan? Baka mababaw dyan. Kuya, malalim po ba doon sa may maagos na yon? Ayan, sige, pwede daw dyan. Hindi, doon nga maganda eh, tatalon sila eh. 1, 2, 3, sige! Boom! Next! Yeah, boy. Elim, say yeah, boy. Yeah, boy. Sige. 1, 2, 3, go. Natatakot. Sige. Sige. 1, 2, 3, go. Tatakot na. Sige, tatuloy ka na ron. Tatakot. Ayan na! Bug! Alip yung bagsak pahiga. Gayer! Say yeah, boy! Ay, siya naman. Siya naman, gagayahin niya. Yeah. Elim, jump! Yeah, boy! Hindi pa tapos yung nagliligpit na siya.
Si Taylor, gusto mo? Ay, direct ka tilapia. The fish? Ayun, ayun.